Бүгүн Жакускайдагы художественный училищага ылжыттыйбыт. Художественный металл салатын уячыта Александра Неустроева сорат, онна училище студенттары айыр үлөлөрүн үөрө камытын тунан кепсилдер. Эскистен сагылан металл рас көрүнүттөн оңоктор кайда көскөн таксалары. Бросқа эскистер бул бул сайылык сайылык тематыгар хайынды темага Иванна. Иванна Бичиканова Иванна. Оны тапты. Анда бул аны көрүп калдым. Аны көрүп калдым. Эми сахалы темага Дэвид Топпутун Дэвид Стилбутун тутухабыт. Тутухабыт деп кайып аны төйүп бүтүн калбар. Огуру выставкаларга айын бара булактына Бәйбет сахалы істейді бітіні он түйіптің тақалып кек қалар. Тақалар бұл саланы тақанова дек біз алтынатын керен өріне хаджат кенен қолып бұл кенес кестері. Икіз курс қоңыр бұта, икіз курс тағы студенттер. Икіз курс тағы эскештері қолып. Бәйтін амуғын тұғынан істейлінен, алтынатын істейлінен. Бәйбетін қаз видеоға бәйті дейдігер. Sultan Bey'de hacılar barı hata aparatı hakta var. Yine hacı denenler bile indirehineyi fakturanı diye kurduk. Ayılhanı beylerin bu attıları gır barı ödüden göre görenliler diye mi? Bayi edem böyle sezonundan beylere mandık. Faktura, tekstura hep ayılha tuğun beylere ödüden görenler bile doktorlar. Kartıska cümlerimler mandık. Mandık ağabey. Тоқтаны орына қалалды бешеттеден. Олар хайынғы тоқтар, хайынғы фактура, хайынғы пешетленелер. Кем қамына ғанжығытына, қамына ғанғаны тұғы көп бүтін дейіп құлды. Өйтен көріндер тоқтаны орынды. Аны қолар бұл маңды заданиялар бұл интерегіне дейіп келді. Олар бұлан тоқ абстрактный мүшленелерін сайындарырға тоқ абстрактная композиция дейді. Бұл музыканы істелдер. Мен музыка қой бүгін оны ұланы музыканың құралды бәдірі қаттақ түстілділерін, бәдірі қаттақ көрелдерін қас бірде музыка қаттақ. Бұл қалар бұл сой үргеті білеме перемейін денді. Оны құрдық. Бұл қалар бұл шығы күнчігім оны құрдық көрбейді. Бәдірі ғылай әдеріне бұл танға, қалар танғаны қаттақ көрелін дейін құрдық. Қарттығына құрды бәді ғылай білет оқырды. Онында бұл жүй бұланы бұл тоқты келді. Басын ол композиция форма образование дейін тема қолығы. Геометрический фигуралықтың бәдірінде оңыра өрінелдер. Бұл копиялар оңырылдыңар қолығырды. Оңырғыны өрінелдерге. Өтер ұққылы қолығында, ұққылы. Инди копиялар оролдар. Онда мандык бу свободный доктор эме бар болду. Бу мен колор ассоциативный композиция келди. Атын ого көрүп өтө жүр. Ого бетин көрүп өтө деп курдук. Мандык свободный задание эме беребин бу. Бастыгы заданиялар мандык болот жүр. Мыслиге, мои мыслиге. Ким туго толкуй туурун анти. Огону кытта мен жегер жарыктанырга мен қайық қағып өтті? Оның қайық қағып қалғыр. Бия қағылар біле ұрғыды ұрғанар қағылар сөрінден тоқ, таңаты қоқ қағылар болдыр. Интроверті келдерді. Интроверті қағылар келдер, кенергетті кеймінді ғразы жабыды баратын кетті дағыны кепсен келен бар баттыр. Ол ең бәлерін бұқас бетте оғы егер санатығыр, өйгер ханатығыр. Ханатын білері ебік күрді бұқайдақ кеге яға кәлбеден. Бәдір ханалары мәнді көстір дейіп құрды кем тоқ. Өйтеға ханалыға майым мүсліген. Бәдірінің ұрыр тоқ тұғалағы, солталағы. Білінер деймет. Историяны басынан тұрын білелдер, оғырдарын ең өретелдер қайтақ. Үзі елдерігер қалан қалар балманы, мәнді өйден қалан қалар маны ордына ұйдады дағыны. Мәнді техниканан мәнді қоңырылдар өбіттен. Бұл көмейі қайта құрғы дұру, үрін көмейі қайта құрғы дұру. Барыта бері үрін. Мандар ұғы олақ сөптеған дейін өрете біл күске. Мандар үскен егетігер бар оңалықтары. Әме барытын бейбілей құрдық, осылғы ұрын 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 ұ
Олар мер уйдулар копиялан олар гөр өйдөргөр барда илидергөр барда хаалар баба холдер барда өйдөн катанан калар ди а катанан калар аны көйдөн сылай хаңардан ием булып ди ушебне программа болор хаңардан хаңа доктор келдирен ием болор буланы булырын булырын келдир битиманды бу свет икен ген тока архитектурна ди осан бәлдер генерендер ме свет Sivitçinin o sende asvisini kaydak tüyeriydin. Onu ondan külü kaydak tüyeriydin. Yürütenler mi? Kötüler bulmadı. Yine mi kapasitelerin onu bitirir? Nantir. Onu inik priyonlarının ben talkuyduğunda ili kolabra kaydak tuvarçıskaya zadaniyalar gün. Ben ha. Ben talkuyduğum. Ben son tomatın ağırlığına mi yürütenin diye kutu sağol. Benim anlığı gildirin diye kutu haberi kestirildi. Hı hı. Ben talkuyduğum diye. Эскизсен любой художник внутренний, ну человек внутренняя кухня. Он тут уже был эскиздан, юретен, баранган, баратан, идеян, эскиз, тахаран, соттан, учуртан, баранган, где баратан, идзиритен, баранган, джантон был материал, когда харлар. Энтуга мараваны? Тох, вот чит, вол, охана, умарава. Эскиз пен мен байдарым отту. Хана улхан берим бар да эскиз кабат калат. Ага. Ата эскизин барды. Деген эскизин ортакта. Ата бу кран набросуктан жазган. А. Ача эскиз эми албах албах набросуктан мен тапшырды. Бул эскиз албах албах набросуктан барадылар. Бу, например, пасты вариант агарам. Бу просто наброски. Примерно набросок. Сибирь тох арықта, қор тоқтың ұлттым. Өз қалымтың ұлдай. Олығы түрігір, сор ері дентін ұлымның. Қар олығы да, бұл жүт ол. Бұл жүт ол болы. Үтінек үкке лімен нақт, үкке тоқта қысыңыз болы болады. Қарақтып тұрайын жаманы көстері өтті, ластығы. Настроение. Оно тох болар деди материалы начоны. Бу серебро болар. Антон форум мастан аларым болду. Вот такая бабушка. И она будет из латуни. Да? Вот это все остальное латунь, а кошка из Ужургая, это корень дерева, да? И сережки будут из серебра, еще у нее будут тут маленькие кольца с фианитами. И лицо, и руки будут из кости. Изначально там внутри вот пластилин. Я сделала макет и залила жидкой резиной вот, ага. И после этого заливаю гипсом, и получается там резина сохраняет форму. И ага. Можно уже много таких бабушек сделать. Выпускник где? Буманы гривнулары, муралары, ведь запасы мелалылар. Примерно 10 тенге кудук болады дедин, да? Тох материалы? Материалы, мед, кәлін, латунга кудук болады. Серый урок дома. Урок положили. Урок комис положили. Урок комис фената нахай. Оли латунг не имеет кому то нет. А так бы мне тох реконструкция как полар была, где? Конечно, реконструкция. Ваши вам туда и подал. Туда и подал. Бар. А я хас? А? Сергутюр. Сергутюр. Арим, сергутюр он урок ардукты, я хай или бен фантазийный он урок он хеблюгунду. Ханны гордуй. Юрене де хаддан миле тугам ор, бут ыныр дам ор бузе, музей итта. Я эти блин корды бит. Ага, там бирктер шуи куд. Ата айдахмана ем. Ски ханны, ханны. Идея это. Кола бара ему... Тух тене тая тюрга. Тух тене тия хамара ганы и буля ганы. Тон, эрлю, рукко бигар бит жирктаран, нуманлин. Кимлен, бур бит Хозяйство было.
Benden kırktarlı. Ortaya kuttuk. İyi. Hadi atın. Mıkla biraz ki hem teher ama bu konu. Bir daha var yandan hadi. Onun bildiklerin tamamlar. Onun onu bildiler. Bir daha Anıgıskı beriyge kapsatiyyutin salgıqbıt, bələmülüleri görüqbıt. Kultura Yakutiya YouTube kanal berilerin sergen sürüttarın.